Chers spectateurs de la tragédie humaine, il y a une mélodie lugubre qui résonne dans l'écho des souvenirs, une danse macabre d'instants perdus. Les rires, ces éclats de lumière, se sont évanouis, laissant derrière eux un silence assourdissant. Chaque coin de cette ville porte un parfum de nostalgie, un rappel cruel de ce qui a été négligé. On se souvient des regards échangés, des mots murmurés à la lueur des étoiles. Ces moments, si précieux, sont maintenant des ombres, errant dans les ruelles sombres de l'esprit. Mais que reste-t-il quand la lumière s'éteint? La réalité s'impose avec une brutalité sans pareille. On réalise, trop tard, que cette présence, cette âme vibrante, était la clé d'un bonheur fugace. On a pris pour acquis cette chaleur, ce soutien inébranlable. Et maintenant, face à l'absence, le cœur se serre, se fissure comme un vieux mur. C'est la douleur d'une vérité qu'on refuse d'accepter. On a laissé filer l'essentiel entre nos doigts. Le vide s'installe, une béance insupportable, un gouffre qui dévore tout sur son passage. On se réveille chaque matin, portant le poids de cette perte, comme un fardeau insupportable. Les murs de la solitude se dressent autour, serrant l'âme dans un étau de désespoir. Chaque souffle est un rappel de ce qu'on a négligé, de cette main tendue qu'on n'a pas saisie. Les souvenirs se transforment en spectres, hantant les nuits, rendant chaque instant plus sombre que le précédent. Ah, cette douleur! Elle est à la fois une malédiction et un cadeau, un poison qui ronge et un flambeau qui éclaire. Elle nous force à regarder en nous-mêmes, à affronter les démons que l'on a longtemps ignorés. Les larmes versées pour ceux que l'on n'a pas su chérir deviennent des rivières de regrets, dévalant les pentes escarpées de notre conscience. On se retrouve seul, face à cette mer de remords, à la recherche d'un sens, d'une justification à cette négligence. Il est trop facile de blâmer les autres, de pointer du doigt cette société qui ne voit que ce qu'elle veut voir. Mais au fond, c'est nous qui avons détourné les yeux, qui avons sous-estimé la valeur de ce qui nous entourait. La vérité est amère, mais elle est là, bien ancrée dans le sol de notre existence. Chaque sourire perdu, chaque instant gâché, laisse une empreinte indélébile sur notre âme. Cette absence, ce vide, devient une complice silencieuse, un miroir de notre propre négligence. Elle nous rappelle que chaque relation, chaque lien tissé, est un fil fragile, prêt à se rompre au moindre négligement. On réalise alors que l'absence n'est pas simplement un manque, mais un cri, un appel désespéré à la reconnaissance de la valeur des autres avant qu'il ne soit trop tard. Et maintenant, que faire? Rester figé dans cette douleur, ou embrasser cette noirceur, la transformer en une force? C'est là que réside le choix, le pouvoir de reprendre les rênes de notre destin. Dans cette obscurité, on peut trouver la lumière d'une nouvelle compréhension, d'une nouvelle appréciation de la vie. Mais pour cela, il faut d'abord plonger dans ce vide, affronter les fantômes du passé, et reconnaître la beauté tragique de ce qui a été perdu. Il est temps de réveiller la conscience, de briser le silence, et de faire résonner la vérité. Parce qu'au fond, chaque absence est une leçon, un rappel cruel que la vie, dans toute sa splendeur, doit être vécue avec intensité, avant que l'ombre ne s'installe définitivement. Le temps avance, implacable, comme un serpent blissant dans les ombres. Chaque seconde qui passe est une occasion perdue, un coup de poignard dans le cœur déjà meurtri. Les conséquences de l'ignorance se déploient comme les ailes d'un oiseau de proie, prêt à fondre sur sa proie. Ignorer la valeur d'une présence, c'est se condamner à vivre dans une cage de regrets. Une geôle où chaque barreau est forgé par les choix que l'on a faits, ou plutôt, ceux que l'on a évités. Chaque matin, je me lève avec ce poids sur les épaules. L'absence de cette personne me frappe comme une tempête, balayant tout sur son passage. Les interactions deviennent des échos vides, des conversations sans âme. Les visages que je croise dans la rue sont des masques, des ombres qui ne savent pas ce qu'est l'authenticité. Je me sens comme un étranger dans cette ville, un spectateur d'une pièce de théâtre où tout joue un rôle, mais où personne ne connaît le texte. Les regrets s'accumulent, lourds comme des chaînes autour de ma cou. Chaque souvenir d'un moment négligé me hante, m'implique dans une danse macabre où je suis à la fois le danseur et le spectateur. Chaque éclat de rire que j'ai laissé échapper, chaque geste d'affection que j'ai retenu, s'ajoute à cette montagne de remords qui écrase mon cœur. C'est un fardeau que je ne peux ignorer, une ombre qui s'allonge à mesure que le soleil se couche. Alors, je me tourne vers le passé, cherchant désespérément des réponses à mes erreurs. Pourquoi n'ai-je pas vu? Pourquoi ai-je laissé cette lumière s'éteindre dans ma vie? Les comportements que j'ai adoptés, l'indifférence que j'ai cultivée, m'apparaissent maintenant comme des lames aiguisées, tranchant tout lien, toute connexion. J'ai été aveugle, et il n'y a rien de plus tragique que la cécité volontaire. La douleur de l'absence s'infiltre dans chaque recoin de mon existence. Elle devient une complice silencieuse, m'aidant à voir à quel point j'ai dévalué ceux qui m'entouraient. Chaque journée sans cette présence devient une lutte, une bataille contre cette mélancolie qui me ronge. Je me noie dans un océan de solitude, battu par des vagues de souvenirs qui me rappellent ce que j'ai perdu.
Mais cette douleur, cette douleur, elle n'est pas seulement un poison. Elle est aussi une forge, une source de résilience. Dans ce vide, je commence à comprendre que chaque instant de souffrance peut être transformé en force. La solitude, bien que pesante, devient un miroir dans lequel je peux me regarder et voir les fissures de mon âme. Je comprends enfin que le poids des regrets n'est pas seulement une charge à porter, mais un appel à l'action, à la rédemption. Il est temps de se lever, de briser les chaînes de cette ignorance. Le passé ne peut pas être changé, mais le futur, lui, est un champ de possibilités. En affrontant mes erreurs, je peux retrouver la voie vers la lumière, une lumière tamisée par la compréhension de la valeur des autres. J'apprends que chaque jour est une chance de redresser mes torts, de reconnaître la beauté dans les relations que j'ai négligées. Et ainsi, je me tiens ici, à l'orée de cette obscurité, conscient que chaque pas vers la rédemption est un pas vers la liberté. La ville qui m'entoure, bien qu'elle soit un reflet de mon vide intérieur, peut aussi être un terrain fertile pour de nouvelles connexions. C'est à moi de transformer cette douleur en quelque chose de plus grand, de plus beau. Le temps, ce juge impitoyable, me rappelle que chaque choix a ses conséquences, et que la vraie justice réside dans la capacité à apprendre de notre passé. Alors, je regarde autour de moi, je respire profondément, et je me prépare à embrasser cette noirceur. Parce que dans cette obscurité, je peux enfin voir la lumière d'une nouvelle compréhension, et peut-être, juste peut-être, retrouver ce que j'ai perdu. La ville, ce labyrinthe de béton et d'acier, résonne comme un tombeau vide, où chaque coin de rue murmure le nom de ceux que j'ai perdus. Les ombres dansent autour de moi, et je ressens leur poids, ce fardeau d'isolement qui m'enveloppe. La solitude, cette complice sournoise, s'accroche à mes épaules comme une cape de désespoir, et je me demande si je suis devenu le fantôme de ma propre existence. Les jours se succèdent, mais chacun d'eux est teinté de cette mélancolie glaciale, une mélodie lugubre qui ne cesse de jouer dans le fond de mon esprit. Chaque visage que je croise est un rappel cruel de l'absence, un reflet déformé de ce que j'ai négligé. Les rires que nous partagions, les secrets murmurés dans l'obscurité, tout cela s'est évaporé, laissant place à un silence assourdissant. Je me retrouve seul dans cette foule, un naufragé dans un océan d'indifférence. Les connexions, autrefois vibrantes, se sont effilochées comme un vieux fil de fer. Et je suis là, à observer les autres s'éloigner, à les voir bâtir des ponts que je ne peux plus traverser. Cette perte, ce vide insupportable, ne se contente pas de me laisser seul. Non, elle me pousse à une introspection brutale. Je plonge dans les abysses de mon âme, cherchant à comprendre comment j'ai pu laisser filer ces trésors entre mes doigts. La douleur de la solitude est aiguisée, tranchante comme un rasoir, et chaque pensée me ramène à la réalité de mes choix passés. J'ai été l'architecte de ma propre solitude, construisant des murs autour de moi, repoussant ceux qui s'approchaient. Mais dans cette obscurité, je découvre aussi une force insoupçonnée. La solitude devient un miroir, me reflétant tel que je suis vraiment, sans les masques que je portais pour plaire aux autres. Je vois les fissures, les failles, et malgré la douleur qu'elles provoquent, je comprends qu'elles font partie de moi. Je suis à la fois le sculpteur et la sculpture, façonné par mes luttes, mes échecs et mes regrets. Et alors que je m'enfonce dans cette réflexion, je réalise qu'il est possible de transformer cette obscurité en quelque chose de puissant. La solitude m'enseigne que la résilience ne naît pas dans la lumière, mais dans les ténèbres. C'est là que je trouve ma voie, ma vérité. Les moments de douleur, ceux que je pensais insupportables, deviennent des leçons, des opportunités de grandir, de me relever. Dans ce vide, je commence à bâtir une nouvelle existence, une existence où je reconnais la valeur des autres avant qu'il ne soit trop tard. Alors, je me tiens face à cette réalité, conscient que la solitude, bien que pesante, peut aussi être une source d'inspiration. Elle m'invite à chercher des connexions authentiques, à tendre la main vers ce que j'ai négligé. Je sens que chaque pas vers la rédemption est un acte de bravoure, une déclaration que je ne me laisserai pas consumer par mon isolement. Je peux choisir d'écrire une nouvelle histoire, une où je fais face aux fantômes de mon passé, et où je trouve la force de me relever. La ville, cet écho de ma solitude, peut encore devenir un terrain fertile pour de nouvelles relations. Je n'ai pas besoin de fuir ces ombres, mais de les embrasser, de les transformer. Chaque moment de solitude, chaque instant de douleur, devient une opportunité de briser les chaînes qui me retiennent. Car dans l'obscurité, je découvre non seulement la profondeur de ma propre existence, mais aussi la promesse d'un renouveau, une lumière qui attend d'émerger de cette noirceur. Ainsi, je choisis de ne plus être un simple spectateur de ma vie. Je me lève, je fais face à mes démons, et je m'engage à reconstruire, à redéfinir ce que cela signifie pour moi d'être en relation avec les autres. La solitude, bien qu'elle soit une compagne austère, ne sera plus jamais mon unique vérité. Je suis prêt à affronter ce vide avec courage, à l'utiliser comme un tremplin vers une compréhension plus profonde, une compréhension de ce que signifie vraiment vivre et aimer. Dans les profondeurs de cette obscurité,
Où les ombres s'étendent comme des bras avides, je découvre une vérité crue. La douleur est un forgeron, et la souffrance, son métal brut. Elle façonne, elle transforme, elle sculpte les âmes fatiguées en guerriers résilients, prêts à se dresser contre les tempêtes de l'existence. Chaque cicatrice, chaque larme versée, devient une étoile dans ce ciel noir, illuminant la voie vers une force insoupçonnée. Car c'est dans les ténèbres que l'on trouve la lumière la plus pure, celle qui éclaire les recoins oubliés du cœur. Le poids de la souffrance est lourd, c'est vrai, mais il ne faut pas le fuir. Non, il faut l'embrasser, le porter comme une armure. Chaque épreuve que je surmonte me rend plus fort, plus conscient de la valeur de ce qui est véritablement important. Les regrets, ces fantômes du passé, ne sont pas des chaînes qui m'entravent, mais des leçons gravées dans mon esprit. Ils me murmurent que chaque instant que j'ai perdu à ignorer la valeur d'une âme, chaque seconde à négliger les liens qui m'environnent, m'a mené ici, à cette croisée des chemins où je peux choisir de renaître. Dans ce silence assourdissant qui m'entoure, je trouve une beauté inattendue. La noirceur, loin d'être un ennemi, devient une toile sur laquelle je peux peindre mes désirs, mes ambitions, mes rêves. Elle me permet d'observer l'humanité avec des yeux neufs, de sentir l'intensité des émotions que j'avais autrefois étouffées sous le poids de l'indifférence. La souffrance devient alors un catalyseur, éveillant en moi une passion dévorante pour la vie, une volonté farouche de ne pas laisser cet instant échapper. Je comprends que chaque larme versée est une graine semée dans le sol fertile de ma conscience. Elles fleurissent en résilience, en détermination, en une essence nouvelle. La douleur me pousse à questionner, à fouiller au plus profond de moi-même pour en extraire les vérités les plus sombres, celles qui me rendent humain. C'est dans cette exploration que je découvre la force qui sommeille en moi, la capacité de transformer la douleur en un cri d'espoir. Et alors que je m'engage sur ce chemin, je réalise que la vie n'est pas un simple jeu de lumière et d'ombre. Elle est un champ de bataille, un théâtre où se joue la lutte entre la faiblesse et la force, entre l'oubli et la mémoire. En affrontant mes démons, je me sens vivant, vibrant d'une énergie nouvelle. La solitude, qui autrefois me pesait, devient mon allié. Elle me permet de me retrouver, de redéfinir qui je suis et qui je veux devenir. Je choisis de ne plus être un spectateur dans cette pièce tragique. Non, J.E. Prenzel Role Principle. C'est le cas, arme de son passé, avance vers l'inconnu, détermine à créer une existence où les lignes humaines n'y sont pas prises en leur légère. Car cette douleur, cette noirceur, me rappelle chaque jour que chaque interaction, chaque regard échangé, recèle une valeur inestimable. Ainsi, je forge ma nouvelle réalité dans ce creuset de souffrance et de résilience. Je ne crains plus les ombres, je les accueille, je les utilise comme des instruments de ma renaissance. Dans la profondeur de cette nuit, je me lève, prêt à transformer chaque instant de solitude en un pas vers la lumière. La beauté de la noirceur réside dans sa capacité à révéler la vérité, à m'apprendre que, même dans la douleur, il y a une force à revendiquer, une vie à vivre, une passion à embrasser. Et alors, je regarde l'horizon, non pas avec désespoir, mais avec une détermination ardente. Le passé ne me définit pas, mais il m'a appris. Chaque cicatrice est une étoile, chaque souffrance, une leçon. Je suis ici, maintenant, prêt à embrasser tout ce que la vie a à offrir, armé de la sagesse acquise dans l'obscurité. Ah, le temps, ce juge implacable, qui s'écoule comme un fleuve silencieux, emportant avec lui les illusions et les faux-semblants. Il a cette perversité de révéler la vérité, de déterrer les secrets enfouis sous les couches de négligence et de mépris. Que sont devenues ces relations que l'on croyait indestructibles? Des ombres, des souvenirs flous, des échos d'un rire qui s'est éteint, laissant derrière lui un vide insupportable. Chaque minute qui passe est un coup de poignard dans le cœur de ceux qui n'ont pas su apprécier la valeur de l'autre, un rappel cruel de ce qu'ils ont perdu. Regardez autour de vous, mesdames et messieurs, et observez la danse macabre du temps. Il ne fait pas de quartier, il ne pardonne pas. Chaque regard fuyant, chaque sourire éphémère, chaque moment de silence entre deux âmes ne sont que des fragments d'un tableau que l'on aurait pu peindre ensemble. Mais voilà, l'ignorance est une maladie qui ronge, qui détruit, et le temps, ce grand réparateur, devient aussi son bourreau. Il vous laisse là, à contempler les ruines de ce que vous avez négligé, à vous interroger sur les choix que vous avez faits. Vous avez préféré le confort de l'indifférence à la chaleur d'un lien authentique, et maintenant, vous êtes là, seul, hanté par les conséquences de votre propre aveuglement. Les regrets, ah, ces monstres qui se cachent sous le lit de notre conscience. Ils se multiplient, s'accumulent et pèsent sur nos épaules comme un manteau fait de fer. Chaque décision prise avec légèreté, chaque mot non prononcé, chaque geste d'affection oublié se transforme en une chaîne qui nous entrave. Le temps, en sa sagesse, met en lumière ces erreurs, les expose à notre regard accusateur. Et vous, que faites-vous face à ce miroir déformant? Vous détournez les yeux, n'est-ce pas? Vous espérez que la réalité se dissipera comme une brume au lever du soleil.
Mais la vérité est que, plus vous fuyez, plus elle vous rattrape, plus elle vous étreint, comme un serpent qui s'enroule autour de votre cou. Et que dire de la nature éphémère des relations humaines? Elles sont comme des fleurs, belles mais fragiles, s'épanouissant sous l'éclat des rires partagés, mais fanant sous le poids de l'indifférence. Le temps, ce jardinier cruel, c'est qu'on coupait les tiges, qu'on laissait mourir ce qui ne fleurit plus. Vous pensez que vous avez tout le temps du monde pour corriger vos erreurs, pour dire ces mots que vous avez retenus trop longtemps? Détrompez-vous. Le cycle de la vie et de la mort est inexorable, et chaque instant perdu est un coup porté à la beauté de ce jardin que vous auriez pu cultiver ensemble. Alors, la question se pose. Que reste-t-il lorsque les fleurs se fanent, lorsque les rires s'éteignent? Un écho, mes amis, un écho douloureux qui résonne dans les corridors de votre mémoire. Ce vide, ce néant, n'est pas simplement une absence. C'est un cri de désespoir, un appel à la prise de conscience. Le temps a ses raisons, et il vous rappelle, avec une cruauté sans pareille, que chaque instant compte. Chaque relation, chaque lien tissé, est un fil d'or dans la tapisserie de votre existence. Ne laissez pas la négligence les défaire, car un jour, vous vous réveillerez dans un monde où les souvenirs ne seront que des fantômes, où les visages aimés ne seront que des ombres. Affrontez cette vérité, embrassez-la, et laissez-la vous conduire vers une compréhension plus profonde de la valeur de ceux qui vous entourent. Car dans ce voyage à travers le temps, il n'y a pas de place pour l'indifférence. Il n'y a que la nécessité de chérir, de respecter, et de nourrir les liens qui font de nous des êtres humains. Ne soyez pas un spectateur dans cette danse, mais le maître de votre destinée, conscient que chaque geste, chaque mot, chaque regard, a le pouvoir de construire ou de détruire. Le temps est là, à la fois juge et témoin, et il attend que vous ouvriez les yeux sur la beauté fragile de vos relations. Ah, ces souvenirs, ces fantômes du passé, ils se glissent dans les interstices de votre esprit comme des ombres furtives, insidieuses. Ils s'accrochent à vous, vous rappellent, à chaque souffle, ce que vous avez perdu. Chaque sourire échangé, chaque éclat de rire partagé se transforme en une mélodie lugubre, jouée par les vents du regret. Ces instants, jadis éclatants, se sont maintenant ternis, laissant place à une mélancolie persistante, une douleur sourde qui résonne dans chaque recoin de votre être. Et cuts, leurs échos résonnent dans les ruelles sombres de votre mémoire, comme des murmures d'un temps révolu, comme des appels à l'aide que vous avez ignorés. Et cette ville, ce décor de vos rêves, elle se transforme en un miroir de votre propre vide. Les lumières scintillantes, autrefois pleines de vie, ne sont plus que des étoiles mortes, suspendues dans un ciel de désespoir. Les visages que vous croisez, des silhouettes sans âme, des fantômes errants, vous rappellent à chaque pas que vous êtes seul dans cette danse. La solitude devient votre compagne, un spectre qui vous suit, un témoin silencieux de vos choix. Vous vous étonnez de voir des gens vivre, rire, s'aimer, alors que vous êtes là, figé dans une bulle de tristesse, un naufragé de votre propre indifférence. Mais il faut faire face à ces fantômes, n'est-ce pas? Il ne suffit pas de les fuir, de les ignorer. Non, ils sont là pour une raison. Ils sont les gardiens de vos erreurs, les sentinelles de votre passé. Chaque souvenir, chaque ombre qui passe est une opportunité de rédemption, un appel à la prise de conscience. Il est temps de les regarder en face, de plonger dans cette obscurité pour en extraire la lumière. Car dans cette noirceur, se cache la force que vous avez négligée. Cette douleur, ce vide, ce sont des puissances que vous pouvez transformer, des leçons que vous pouvez apprendre. Confronter le passé, c'est comme ouvrir un vieux livre dont les pages sont jaunies par le temps. Chaque mot, chaque phrase, chaque chapitre raconte une histoire que vous avez choisi d'ignorer. Mais ces histoires, mesdames et messieurs, elles sont essentielles. Elles façonnent votre identité, votre compréhension du monde et des autres. N'ayez pas peur de feuilleter ces pages, même si elles sont pleines de cicatrices et de regrets. Car, au final, c'est en comprenant vos fantômes que vous pourrez avancer. Vous vivez dans cette ville, mais elle n'est qu'une ombre de ce qu'elle pourrait être. Une collection de souvenirs, une galerie de visages absents, d'amitiés égarées. Chaque coin de rue, chaque bâtiment porte le poids de vos choix, des moments où vous avez tourné le dos à ceux qui vous cherchaient. Mais cette ville, elle peut renaître, tout comme vous. Vous devez simplement briser les chaînes de votre propre indifférence, regarder autour de vous et voir les visages qui vous entourent. Osez affronter les fantômes, car ils portent en eux le potentiel de la transformation. La solitude peut être une prison, mais elle peut aussi être le terreau de votre renaissance. En vous confrontant à ce vide, en apprenant à vivre avec ces souvenirs, vous pouvez devenir l'architecte de votre propre avenir. Ne laissez pas ces échos vous consumer, mais utilisez-les comme des pierres angulaires pour bâtir quelque chose de nouveau. Le temps ne vous attendra pas, il est là, à chaque instant, prêt à vous enseigner si vous êtes prêt à écouter. Alors, ouvrez les yeux, affrontez vos fantômes, et laissez-les vous guider vers une nouvelle compréhension, car dans cette danse avec la douleur, il y a une beauté cachée, une sagesse que seul le temps peut offrir.
Apprenez à chérir chaque moment, chaque relation, car un jour, ces souvenirs seront tout ce qui vous restera. Et peut-être, juste peut-être, trouverez-vous la force de transformer ce vide insupportable en une lumière qui éclaire votre chemin. Regardez autour de vous. Ce vide, ce néant, il est partout. Une toile tissée de regrets, un paysage stérile où les rires d'antan se sont évanouis, comme des nuages en tempête. Chaque coin de rue crie le manque, chaque ombre projetée rappelle l'absence. Vous avez négligé la valeur de ceux qui vous entouraient. Et maintenant, vous êtes là, à contempler les débris de vos choix, à réaliser que l'indifférence a un prix. Un prix que vous payez cher, à chaque instant. Il est temps d'agir. Éveillez-vous de cette torpeur dans laquelle vous avez choisi de sombrer. Ne laissez pas l'angoisse du passé vous paralyser. Si ces souvenirs sont des fantômes, alors transformez-les en vos alliés. Chaque rire oublié, chaque geste d'amour négligé, c'est une clé pour déverrouiller une porte que vous avez scellée. Osez franchir ce seuil. Osez voir la valeur de ceux qui auraient pu être à vos côtés, ceux que vous avez pris pour acquis jusqu'à ce qu'ils ne soient plus là. La quête de rédemption n'est pas un chemin pavé de fleurs, mais regardez la beauté de la douleur. Elle est le tremplin vers une force insoupçonnée. Chaque cicatrice, chaque larme, c'est un témoignage de votre lutte. Ne fuyez pas cette souffrance. Accueillez-la. Car c'est dans l'obscurité que vous découvrirez votre véritable essence. La vie ne vous demande pas d'être parfait, mais de grandir, de changer, de devenir meilleur. Le temps est un juge impitoyable, mais il est aussi un enseignant. Il vous montre la valeur des relations, l'importance des gestes simples, des mots jamais prononcés. Vous avez le pouvoir de transformer ce vide insupportable en quelque chose de grand. Le passé ne doit pas être un fardeau, mais une leçon. Ne laissez pas les regrets s'accumuler comme des pierres sur votre conscience. Débarrassez-vous un à un. Affrontez vos erreurs, demandez pardon, si cela est encore possible. Car chaque pas vers la rédemption est un pas vers la lumière. Même dans l'obscurité, il y a une lueur qui attend d'être allumée. Et que dire de cette ville, ce reflet de votre âme? Elle peut renaître, tout comme vous. Chaque ruelle, chaque bâtiment peut être le théâtre d'un nouveau chapitre. Ne vous laissez pas piéger par le passé. Au contraire, utilisez-le comme une fondation pour bâtir quelque chose de nouveau. Regardez autour de vous, voyez les visages qui errent comme vous, ceux qui portent aussi leurs propres fantômes. Osez tendre la main, osez créer des ponts où il n'y avait que des murs. N'oubliez pas, cher ami, que la véritable beauté réside dans la capacité à aimer, à se reconnecter. Le temps file, il ne vous attendra pas. Ne laissez pas la vie vous glisser entre les doigts. Chérissez chaque instant, chaque relation. Car au final, ce sont ces souvenirs qui vous définiront. Ce sont eux qui donneront un sens à cette existence. Alors, relevez-vous. Regardez vos fantômes en face et laissez-les devenir la force motrice de votre renaissance. Transformez votre douleur en lumière, votre solitude en sagesse. Car c'est dans cette lutte, dans cette danse avec la tristesse, que vous trouverez votre véritable pouvoir. Vous avez la capacité de changer, de grandir, de comprendre. Ne laissez pas la noirceur vous écraser, mais utilisez-la comme un tremplin vers une vie plus riche, plus pleine, plus vibrante. La beauté de la vie réside dans sa fragilité. Apprenez à la chérir, avant qu'il ne soit trop tard. Écoutez-moi bien, mes amis. Si vous ressentez cette rage sourde, ce vide que vous ne pouvez ignorer, partagez ce cri de révolte. Montrez au monde que même dans les ténèbres, il existe une force indomptable. Laissez un commentaire sur la façon dont une trahison a forgé votre caractère. Comment la douleur a été votre meilleur professeur. Abonnez-vous à ce canal, car nous allons plonger ensemble dans les profondeurs de l'âme humaine, là où la véritable force émerge. Ne laissez pas la vie vous dicter qui vous devez être. Embrassez vos cicatrices, elles racontent votre histoire. Osez défier le passé, car c'est dans cette lutte que vous trouverez votre véritable pouvoir. Soyez le héros de votre propre tragédie.